静かな夜に、ふとスマートフォンを置いた。ニュースを追うのをやめて、ただあの映像を思い返していた。松本潤さんの顔。ツアーが終わった直後の、あの表情。達成感と疲労が混ざったような、何とも言えない顔だった。嵐のラストツアー、嵐ライブツアー2026。嵐は、2026年に行われた嵐にとって活動再開後の大きな節目となるツアーだった。全国各地で公演が行われ、長い活動休止を経て再びステージに立った5人の姿は、ファンにとって特別な意味を持っていた。その規模も、その熱量も、並大抵のものではなかった。松本潤さんはそのツアーの中心にいた。パフォーマンスの細部にまでこだわることで知られる松本さんは、ステージの演出から振り付けの確認まで、常に全力で関わってきた人だ。体への負担は、外から見る以上に大きかっただろう。ツアーの最終公演が終わった後、松本潤さんが高熱を出し、緊急の医療対応が必要な状態になったことが伝えられた。長期にわたる公演スケジュール、移動、リハーサル、そして本番、その積み重ねがツアーが終わった瞬間に一気に体に出たのだろう。よくあることだといえばそうかもしれない。でも、あの松本潤さんが、という事実は多くの人の胸に響いた。その時、嵐のメンバーたちが取った行動が、ファンの間で大きな話題になった。高熱で体を休めなければならない松本さんのもとに、メンバーたちが駆けつけたのだ。派手な発表があったわけではない。大きなニュースになるような演出があったわけでもない。ただ、仲間が倒れたから、そばにいた。それだけのことだった。大野聡さん、櫻井翔さん、相葉雅紀さん、二宮和也さん。それぞれが多忙なスケジュールを持ちながら、松本さんの回復を気にかけた。長年にわたって同じステージに立ち、同じ時間を共有してきた5人の絆が、こういう瞬間に静かに現れる。ファンはそれを見て、改めて嵐というグループのあり方を感じたはずだ。嵐が公式に活動を休止したのは2020年末のことだった。その後、2023年には段階的に活動を再開し始め、メンバーそれぞれが個人活動を続けながら、グループとしての動きも少しずつ戻ってきた。2026年のツアーは、その流れの中での大きな一歩だった。休止前のような全盛期の規模ではなかったかもしれないが、再びステージに立つという事実そのものが、ファンへの何よりのメッセージだった。松本潤さんは、俳優としてのキャリアも続けながら、グループ活動にも真摯に向き合ってきた。花より男子シリーズで広く知られるようになった彼は、演技の面でも高い評価を受けてきた。そのストイックさは、グループの中でも際立っていると、長年の関係者やファンから語られることが多い。だからこそ、倒れた。全部出し切ったから、体が限界を超えた。それは弱さではなく、ある種の誠実さだと思う。与えられたステージに何も残さずに立った証拠だろう。メンバーたちの行動は、ニュースになるほどドラマチックなものではなかったかもしれない。でも、長い時間を一緒に過ごしてきた人たちの間にある信頼は、そういう静かな形で現れる。20年以上にわたって同じグループでいるということの重さが、あの場面には詰まっていた。あなたも、きっと嵐の曲が流れた瞬間を覚えているだろう。どこかのテレビ番組で、ラジオで、あるいはコンサートで。その音楽が日常の一部だった時間が、確かに存在した。松本潤さんは現在、回復に向かっていると伝えられている。ツアーを完走し、体が限界を知らせて、そして仲間がそこにいた。嵐というグループが、ただの音楽ユニットではないことを、この一連の出来事が改めて示した。派手な言葉はいらない。あの5人がそこにいた、それだけで十分だった。Notice it before I could stop myself. Something about the way this storyline landed differently from other collabs. After a major tour, his band bandmates show up that sound ordinary when you write it plainly, but nothing about this felt ordinary to me. Here's what I believe this moment actually reveals. Arashi is not held together by contract or schedules. It's held together by something that format over to the set of shared pressure.
shared stage, shared silence on tour buses at midnight, and that kind of bond does not perform itself. It shows up quietly when one person needs it and the other just come. Mato's motto June is someone who has always carried a particular weight with Arashi, not officially, not by title, but by reputation and by the way people who work with him described his approach relentlessly detail oriented, deeply invested in the craft of performance, the kind of person who checks one more thing before leaving the rehearsal room. Rehearsal room and the Mostam Matos Motos Joan as an actor and his plays through discipline and through choosing challenging work. His performances have been critically noticed across a significant portion of his career. That same discipline transferred into his group work, into the preparation that goes into every Arashi production. That the cost of the discipline is real. The body that collapsed after the final show is the same body that refused to show before it. Did not expect this story to move me that way. It did not. Maybe that was acknowledgement. Acknowledge what Arashi fans witnessed in this moment is something that goes beyond fan service or group branding. It's a glimpse of who these people actually are to each other when the cameras are not the reason for showing up. The culture was not performed for an audience. It happened because that's what they do. This tells me that the most enduring thing about Arashi as a group has never been the music or the performance alone, as remarkable as those are. It's the fact that after everything the haters, the years apart, the individual paths taken, these five people still instinctively move forward each other when one of them falls. That is the real legacy, not the discovery, not the records that Matos Motos June will recover. The tour is complete and the story of what happened after the final show say more about Arashi than any third list ever could.